Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pi anak de ayah balahan nyau bundokan luang banyak setampang di mamaknya. Gadis nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang sumarak foto junagari paminan alam nilang kabau. Kamari-mari malah duduk nak ado sebuah ya katokan. Cuba dengarkan jale-jale, simakkan bana nyatu-nyatu nak dapat paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutua bertembak balamat. Sepatah kata disabut sanggup bicaranya. Dawai di hati dan badan tiang tatunggang jadi nasihat. Wujudnya pitaruh ayah. Nak kanduang badan di ayah. Dangalah surah selanjutnya. Kini beralih ke tabiat gaya karakter baso canggihnya nak boleh ayah curaikan. Adapun perempuan kona tabagi kepada limo sipai. Ampe sipai namburuak cie nanelok dipakai. Manulah macam nan limo. Pertama perempuan baru-baru. Kedua perempuan layang-layang. Ketiga perempuan lawah-lawah. Keempat perempuan anai-anai. Dan kelima perempuan ramu-ramu. Tasabui perempuan baru-baru. Ilia tamu dia bergunjang mengecek asah tangango berundiang bunyi piluru galaknya berdaram-daram. Ado kalonyo ndak tahu juang Jepangka orang kekanai tak diagak baa muncuang curapat piwah baa kulalia encik mato bajagangan nurek lianya. Itu tabiat tak puji itu nak. Jangan. Buruak sipai sumbang karenah cilako di orang perempuan. Kau nak sopan dipandang orang. Supel anggun keibuan feminin baso kalian. Bakatolah jelunak lambui. Banyak kan sengyang dari galak sabut sakadar nan pegunung. Baru dia usah barabui. Mengecek baganti-ganti. Dangakan dulu tutua orang lah tumbuh baru di siang. Tapi kok indak perlu bana rancaklah diam mantuk saja. Sebab dia lidah indak bertulang dia bibir indak berpagar. Banyak kecek, banyak nan sasek, banyak kato, banyak nan lato. Nyampang minyak taruah hati batu dapat dikawi ikan puang kana. Tapi kalaulah mulut nan terserak berteba di bawah angin indak terpilih-pilih lagi. Bicara itu perak, diam itu emas. Itu pituah orang pandai. Ba pula perempuan layang-layang. Lah gali dek buruang layang-layang. Alun tasingik matuari, alun tantu wari kasiangnya bagageh keluar sarang. Layok melayok di udara, layang melayang milia mudia, baradai meliwak-liwak papacu tabang semua gadang. Puih membumbuang masuk awan, inyo menukiak tajun randah, sembah suwok lalah kekidalah sanjo barunya pulang. Ikolah lambang ju simbol perempuan nan suko keluar rumah hobinya bahura-hura. Salapeh pulang sekolah batondan dulu masuk pasar. Cangang kian longok kamari calia iku rabo dan itu tanyo harago cie-cie membali sauli haram. Asah kenado keramaian dia baben atau batandiang konoli pulo layar tancap nyola datang abi dulu. Patang-patang sanjo ketibo bapusu di mulut simpang mahota bakerikian mejeng istilah di Betawi. Padahal di rumah banyak bangkalai. Kain kumuah lah ditarandam nasi lapatui dijarangkan. Laman sama saruk batabua PR alun makarajokan. Maka tapi ba istilah-istilah orang. Kalau mau melihat kepribadian seorang gadis, lihatlah rumah tangganya. Mau tahu kebersihan perempuan, lihatlah kamar mandinya. Tuh. Aiko perempuan lawah-lawah. Kalau layang-layang suku malala, maka lawah-lawah jinak di rumah. Satapak indak keluar selangkah haram beranjak. Gilo tagak di janjang tangguh menanti tamu seseinggo. Dibuat sarang bekulindan lalu bagatah berjerumek. Wujudnya jari yang berkembangkan manahan jarik di nelangang. Bantuannya cenderung kemati. Malangkah terege-ege barek tandan sari berkisah. Tapi niat salah pengana sumbang paham jahit mengkasih buruak. Siana lalu siata pakiat tiok nan singgah jadi bangkai. Disasuk darah gedagi yang dicucuk sampai ke banak lah karabang ditinggalkannya. Kok tiba di manusia nak. Tasuo bakih padusi. Itulah gadis pengeretan mato duitan istilahnya. Muluit manih dibuat-buat ramah tamah bahajan najan. Wujudnya cari perhatian. Nak kadaya orang cawak baru lagan buah dilalukan. Manyalang bakalalaran.
Cah mambun, cah meminjam, berutang, pentang membayar. Ditagiah orang dimusuhi, diburuakkan sebalik kampung, dipitnah, dipegunjangkan, aib, rasio, dicuki-cuki, ya korbanlah orang yang menolong. Baik itu pun di rumah tangga. Uncang ranggai di galedah, saku suami di pareso. Kok kunun pacar tunangannya lah kari yang cari cowok baru. Hindarkan bana tu anak, oi, ayah tak suka tentang itu. Danganlah pula ceritanya perempuan bagala anai-anai. Si pek buruak di anai-anai, mudah tarambau jorayuan gilo bagadang hati saja. Alu ni jujainya lagala, alu ni gabi, lama nurui indak dikana mularatnya. Cuba perhatikan elok-elok, ambil iktibar jatuladan. Siang tawanam dalam sawang, indak melihat matahari lah malam baru keluar. Dari jauh nampak cahaya, lalu bakaja ada ke lampu bermain bersuko-suko. Kurang hampia bertambah hampia, lah dakik bania inggo, angek terasa berkuliliang menyinga ke batang tubuh. Tapi dek jarang melihat cahaya, disangko tabuak ke subaliak kiranya api dan tagagai. Badan hangun sayuk membaru tabangkai jatuh ke bawah. Dek rombongan nan baru tibu lah nyato main balampayan marapak mati tabaka, bahondoh jua masuk lampu main jua api dan taraga akiannya sansaro pulau. Itulah sifat sio-siona. Indak mencontoh berkuliliang sagan berguru dari alam mati gadang nama turuikan. Dek sabab karena itu. Ijan tadayo jo kileknyo usua pareso sudah-sudah bawa berpikir dalam-dalam. Acok lah bana kejadian nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnya saja nan tabayanglah kanai baru menyasar sasaran tidak ada gunung. Sesuai bak bunyi pantun. Kabalai pakan salido membalikan juteng giri. Tali buayan sadionyo kiro gantungan badan diri. Hati-hati dalam bagabuana. Inge-inge kalau bakawan apulai jo laki-laki. Mencaliak contoh kanan sudah lihat cilako kanan kalah. Urang pai jalan melenggang awak tinggal maratok nasib. Tangguang sendiri akibatnya. Kalau padusi lah dapat malu. Bak payung tagajai pasak indak ke kambang-kambang lai kucui apulah ke gunonyo. Malantailah sebelum luluh nak. Memakan di malah habis, sudahkan dulu baru mulai. Itulah amanah orang tua ayah menyampai mengingatkan. Adapun nan penghabisan, ialah perempuan ramu-ramu. Ikulah nan kaditiru, dicontoh ditauladani lambang nak gadih Minangkabau. Awak elok bulu berminyak sayuk berbunga balik balah. Jinak baraso kata cakau lianyo ala hurabi orang mati galing gaman. Inggoknya bersiku-siku tabangnya bakawan-kawan. Bekutiko mangkok keluar basamu barunya nampak. Bermain bukan sembarang main. Tapi bermain ke halai bungo bertandang ke Banang Sari. Dia arif pandai bertenggang. Halus lunak bawan badan. Mako daun pengarang tak tagoyang silaro. Indaknya gugua tangkai na minta dinggo. Iba itu budi ramu-ramu. Kalau awak gadih babudina. Batarati di dalam rumah, sopan santun kalau di luar pandai bersegeh coba dandan. Kamapai mesti batantu saya izin buliah berjalan. Jaleh tujuan jemung kasih bukan malala nak karuan. Pergauli nan samu gadang, rapei nan tua-tua, cari nan panjang pengalaman, nak bertukuk tambah ilmu awak. Joko membalik keperluan, sesuaikan joko kebutuhan, ukuat tenaga ekonomi sepanjang tubuh bayang-bayang. Sebab malabih yang cancak mengurangi sio-sio jauh kenongeh juta kabua. Tansan wawak burung pipi nak ulek daun kajatah awak. Buah rumput baterasaki. Jangan cito mukanan anggang. Sok kata orang kota pundi kecik orang kampung overdosis itilah doktor badan kau juga menangguangkan. Nah, ayah taruhkan paparan angko nak tiba tujuan dimungkasuinya sampai golek dengan data. Katahilah nak. Ko indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malam pisi, haram baguno bulah bambu. Maka baik tujuan perempuan. Nan menjadi rueh di jiwanya, indak lain, indaklah bukan selain daripada budi. Sedangkan sambilunya adalah malu. Perempuan indak babudi ibarat bambu tak barueh, alun tasingguang nyela rata baru tagisi nyela pacah. Perempuan tak punya malu, bak bila hilang sambilu, bangun lamah tanah rapuh. Hilang kepribadian, pupus semangat jati diri tanpa power, tanpa wibawa.